Үүммүт үтүө күнүнэн! Бүгүн сэтинньи үрбахсыс күнэ. Алта чааһы үрбэ мүнүүтэ ааста. Уонча мүнүүтэнэн Станислав Семенов тиийэн кэлэн биһиги Бүлүүчээҥҥэ турунабыт. Ол курдук YouTube ханаалбын куруутун сэгэтэн көрөр-истэр дьон бэккэ диэн билэҕит. Бу айан оттон Бүлүүчээҥҥэ, Наахараҕа сылдьан эрэ көрбүппүт, истибиппит ол курдук баараҕай көтөр дьиэтэ тутулла турар. Онтон билигин үтүө түмүгүн көрөр күммүт үүннэ. Ол курдук, Бүлүүчээҥҥэ убайым Андрей баараҕай улууска уос соҕотох диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, ол курдук көтөрдөр дьиэлэрин арыйар үтүө күнүн. Онон кинини истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, киниэхэ ыалдьыттыы айаҥҥа турунан эрэбит. Стаспыт кэллэ алтаҥаар буолар. Үтүө күннэн. Аҕалаатыбыт уонна биэрибитин диэн буолар. Дьэ, бүгүн маанымсыйар күннээх эбит Стаспыт да дии, Стас. Дьэ, айаҥҥа туруннубут. Хаар бөҕө түспүт. 13 градус сылаас. Билигин хас биирдии нэһилиэк маннык уотун аһандааран турара бэртээхэй дии. Тойбохойго куорат курдук. Астык көстүү. Бүлүүчээҥҥэ кэллибит. Чаһыхай? Тоҕус чаас. Тоҕус чаас. Алта, алтаны он, алтаттан дии 6 18. Оо, алта төрт Алта төрт уонга тахтыбыт. Ээ, да? Бүлүчээннэр били элбэх хайысхалаах кииннэрэ дии. Көрө иликпин ээ Кылбаа маҥан хаар түһэ турар. Астык да астык. Андрейга кэллибит. Киирэн эрэбит дьэ долгуйбаа буола сылдьаллар. Киириэххэ. Бурдук диэ. Бу да? Оо, диэ, көрү бу бэйэ бурдугунан. Эс үчүгэй. Бу балаана обычный. Да. Бу бу маннааҕы. Да. Көрүҥ бу бэйэлэр үүннэрбит хэлиэһинэй бурдуктары да. Маны өссө баанчыктыы чиэскэ тигистэ. Оны хайдах баанчыктыы билэр Иит аһатым баанчыктар. Кырыһы буолунар да. Музей гыттар бу. А что, музей да? Иннэ бу бурдугунан алаадьы буһаран эрэллэр. Онон сайыахпыт дии. Хоп. Эйиҥ Хаҕыттан арахсан таҕыста Дии. Бу манна олордубут урдукпут да. Дии. Бу Бу мантан уорналанан бурдукта. Бу көрдүгүт музейга биэрэргэ. Бу баайдыбыт көрдүгүт. Маны музейга береллер астыкка ди. Эрэ бу бурдукпутунан бастакы алаадьыларбыт. Амсайан көрөп укка Бу хабыссаҥа бурдугунан бу хабыссаҥа буһардыгыт. Аха. Буһан бага. Чочо малааһын бээ бурдукпутунан бастакы алаадьытын мин амсайам. Чобаайыга. Оһуобай. Да. Дунам сайыппыт. Да. Пуппую, пуппую. А? Бүгүн малааһын буолан эрэр диигин да. Ээ, улах хаһаайыныҥ да? А? Бэтэрээ көрү. Аха. Уонна хайаабытый? Тутан таһаарда. Ээ, эп тоҕо. Дьон баа кэлээр. Кэлэр да? Тоҕо? Уонна? Өссө туу кэпсииҥ? Аатын ким диэний? Ну-ка. А? Ноко диэн да? Ноко. Ноко диэн хататаайан кэстииппэт да. Өрөгөй күн сүпсүлгэнэ хаҕаланна. Бэйэлэрин били оҥорбут. Бэйэ бородууксуйатын. Ээ, өссө диэ, тоҕо үргүтүй да? Биирэ министр курдуот. Бүгүн уолаттар тупсубуттарын көрдүм. Хайын өттө олох хара үлэһиттэр дьаллар этэ. Бытык өлүү, таҥас-сап, көлөһүн. Оо, оннук эбит дии. Үндүктэр да. Айбын, дьэ бу бүттэхпит ону көрөр аат диэн уоппат да ол аҕатын уста сылдьабын Бу ити баар. Били день благодарения. Вот да. Вот да. Уолаттар олохтуохтарын хаһаастарын барды көрөөрүнүм баар эбит. Тыктарыҥыты игин да кистээстилэр да Ай. Аа. Да, үрдээҕэ. Көрүҥ бу айуу. Икки киилэлээх үһү да бу. Ый, атаҕыҥ батта бу тахта. Атаҕыҥ буолбатах да бу. Кыра кыра убаһа атаҕын аҥара улахан. Марна хүүрэ жу. Батта жи. Биһиэхэ тыа иһигэр багажникпыт тутуура диэн маннык буолар. Бу буоллаҕына бүөһүн бырыһыан массыына тимир көлө барда маннык буолар. Хаас. Онтон бу бройлер да. Аа, ити көрдүгүт? Оннук эбит. Аа, оннук тиллэрди. Аа. Дьигинэ бэйэтэ көрүҥэ арбаҕар баҕайы сөбүлээбэттэригинэ эбит онтон. О, нормально. Э, да? Эмис баҕайы били. Аа, Курдук бөшпөйөн. куруот баа курдук. Аха, то онну этебин. Э, чайкабыта баран иһэбит сэ. Аха. Үөрүү-көтүү үрдэлэ. Дьэ, Ыстаас олоҕу туйбатах дии. Уоппа. Долгуйуу бөҕөтө бу. Аамай үчүгэй туохпа оҥорон Үлэ түмүгэ. үлэ түмүгэ барытын үлэлээн баран дьэ аам еще открытие Оннук ба. дьон кэлэн үөрэн көтөн барара. Дьон кэтэһэҕит. Бүгүн буолааны олус элбэх үтүө түгэн тосхойуохтаахпыт да. Ол курдук түмэли, культура дьиэтин кытта, Бүлүчээн нэһилиэнньэтин кытта, ытык сирин кытта барыта сибээстээх этимнээх диэбит курдук барда. Барыта этимнээх. Оннук суолталаах түгэн. Аҥардас дьиэни арыйдыбыт бүттэ буолбатах. Бэрт диэтэ тимир уустары кытта манна били бэйэлэрэ туспа оруоллаахтар диэбит курдук те. Оннук музейга дьэ үчүгэй туох буолуохтаах түгэн. Манна түмэллэрин төһө иһэргээтиҥ? Өбүлээтиҥ? Туохтарын Түмэллэрин музей. А, музей, ну, үчүгэй. Именно икки араас туохтаах турар. Былыргы өттүн туоҕа, уонна аны уруһуй музей. А, галерея киэнэ. Галерея киэнэ диэн баар, онтулар үчүгэй баайы айыл хатыгынан уларыйа турар эбит. Хатан ааспыт кэһэргээбит. Аас Мин дьиликпин онно, билигин даҕаны. Өттүгэр атым кыһын айылҕа буола. Барыта дьон уруһуйдара. Айылҕатынан уларыйа турар. Были Николай көрдөһөн туран давай отыга сылдьан музей отыга сылдьан бара музей кэрийэн Батта дии да. Атыылаах турар музей. Станислав уопсайынан олус үчүгэй үгэстээх хас биирдии нэһилиэккэ кэллэҕинэ аан бастакы түмэлигэр сылдьар эбит ол эбэтэр музейыгар хайдах тугунан диэххэ олоҕунан дьаһаҕынан үтүө үгэстэринэн тыынан олорорун билэн баран үктэнэн баран дьэ били арыйан барар диэбит курдугунан үлэҕэр чэпчик чэпчик батта кэпсэтэр нэһилиэк урут хоппуосаҕынан тугу ыһан олор билииргэ чэпчэки буолар оннуга историяны хаһан киирдэххинэ эн билим бу үүнүө ол үүнүө диэн таайбаккын раз ол урут ыһан олорбут туохтарын киирэн эбиэс ыһан киирэн баран биһиргэ туох үүнэн турбутай диир онтон Макс Фарм диэн ол курдук биһи Максимовтар. Леро кыдьааннара Махсымовтар көрбү Арспаанньаны ааттатар өссө биир үтүө түһүлгэ төрүттэнэн эрэлди. Дьэ, бу баар дьэ көтөрдөр баараҕай дьиэлэрэ. Үчүгэй дьэндэйэн турара дии. Дьэ манна күүстээх үлэни уолаттар ыытан. Оранжевый өҥөбө атталбыт кытта. Это были туох механическое туох. Дьэ, кэллибит. Бу оранжевый эбиэги көрөөрөбүн. Оранжевый тарҕалаах эттим. Оранжевый туулаах эппин диэбиккэ диэри. Барытын в тему диэри. Нээтэбин хаты билиэхпин оранжевый буоларын. Бэккэ өпкө таҥнан кэлбит Дьэрэ киирэбит. Күнү. Дьэрэ киирэбит. Айыы. Отой куорат дьиэтэ киирэн кэлбит курдук буолбатта. Карымында бу. Бу. Бу туох хоһой, Андрей? Убойный. Аха. Эйе, тут берехтах Ол үтө күнэ. Помощник. Мынньалан. Ол себи. Ол. Дьэрэ. Барын көрөн кэһэк. Дьон кэлэн. Дии да. Бу. Ээ, дьэ бу кэллилэр дии. Үтүө күннээн. Оо, көтөр арааһа. Кууруссаны билэбин. Үтүө күнүнэн. Хайа, бүгүн бырааһынньык кытта? Ээ. Хайа хаастар эһиги? Туох алып? Аһаа, дьон бөҕө кэлэн иһэр. Кэлэн иһэллэр. Чай маныма. Эбитин. Ээ, бу бааллар дии. Оо, бу. Айбын да. Бу. Муотах тотоханаһаа килэттиир курдук. Дьэ, өрөгөй түгэҥҥитинэн. Перепелкалар. Дьэ, бу һымыыттара диэн бэртээхэй бу. Дьэрэ, бу хаамай били дьиэбит тэбэр хүрэҕэ диэбиккэ диэбит да. Часовой режиминэн үлэлиир. Бу тугуй вентиляция? Бу таһырдьа халгын таһаарар вентилятор киэнэ бу. Часовой режим диэн. Чаһыын да бэйэт автоматически холбо-холбо арахсанан арахсар бу. Чаас буола-буола 15 минут үлэлиир бу. Онтон түүн өттүгэр 2 чаас буола-буола үлэлээн ылар. Оннук установкалана сылдьар диэбит Оннук курда. установкалана сылдьар. Хэп тоҕор. Уонна бу вентилятор күүһүттэр. Күүһүн. Ити ханан баар үөһэннэн бо дии. Нара турар барыт. Мукос олорон киһи мукоробула диэн олорон. Батта ди. Бу буоллаҕына хаамай наар бу иһинэн халгын Һылааһын үөһэ хамсатар. Здание иһигэр. Онно үлэлиир туохтар Ээ, ол турар дии. Уонна ол таххарыгар бу үөһэттэн үчүгэй баата уол киллэрэ турар. Именно хибиэ хаһан түһүөхтээх алларааттан буолбатах. Алларааттан хибиэ хаһан киирэр буоллаҕына тымныы хаһан киирэр буоллаҕына тымныы. Тымныы буолар ха. Олар киирэ турар халдыры бар, нара бэртилээтэ хамса турар. Ээ, сөп сөп Онтон бу бу уот бата тохтоотоҕуна бу халдыр киллэрэ турар бэртилээтэрин бэйэтэ механически таһаарар. Бу бары таман. Алгын хамсыыр. Эргиир диэн буолар. Бу кимнээҕий? Кимнээх? Дима диэн уол сылдьар. Аха. Андрей уолаттар Ээ, аһа аһа таһыдьаллар дии. Бу опилка кутан Ээ, опилка дуу. Бу барыта ханна баҕар хаҕарытан таҥыллар трансформер туохтар эбит. Маны барыта уһааркалаатыҥ а? Хас күн барда уопсайа? Хас хас күн манна күһүөрэ биир ый үлэлээтиҥ. Ол иннинэ биир икки ый курдук. Икки ый курдук бириэмэ бар. Тоҕо бу Барыта иһилигэр ити үс ый. Үс ый ыыттым. Дьэ, убайбыт Максимовтар ааттарын ааттата сылдьаҕын диэн манна хайгыы туруобун. Өр сыллаах, ыралаах үлэм түмүгэ диэн оо үөрэ аҕай турар. Оннотон баҕаана үлэлииһирбит баар буолла уже. Батта. Ити хаста үлэһит уолаттар бааллар да? Бу сезон үлэһиттэр алта уол үлэлэһэр, биэс алта уол. Онно улаан бииритин Дима диэн уол блин постоянно үлэ киирэр. Барыта били бу оҥорон таһаарбыт туоххутуна эргиргэттэн хамнастанан хайаан буолабыт да? Онтон эһиил буоллаҕына тыахтаахпыт. Ити убойный сыахханыттан били переработка бар. Аа, батта дии. Инне били туох холодильный туруохтаах, маннык туохтар этэ. Стеллажтар туруллар, онно били хүрүккэ Хаамай онно хүрүн хыла хоруга диэн мен ханаабар ити нэһилиэнньэҕэ били көтөрү тарҕатыы курдук буолар ба дии? Хаамай-хаамай ыһыһын туох ол бар били нэһилиэнньэ разнообразие элбик бар. Хайын өттүг оҕолор даҕаны харайын техтыбын нэһилиэнньэ олус баҕарар дьигинэн. Биэхан тыра. Условия суох. Инкубатор ылыахха наада, хыммыт аҕалыахха наада, буруудар наада, элбэх. Батта дии. Онто кинилэргэ билигин уже үс нэдиэлэлээх иһин уже бэлэм. Оннук ба. Түргэнник хитэр батта. Онно Алексей Сидоров буоллаҕына холобур комбикормун быйыл премикс ылыахтаах уонна били оҥорон ураһалыахтаах. Алексей кэлэр да? Кэлэр. Ээ, бэтти. Аха. Идея туох диэн мин холобур хайаапка хомуйабын онно кини миэхэ буоллаҕа биэс киилэлээх отун баҕалар. Онно ол чокуускаларбын кытары узаным. Бэтти, батта. Онно ити Станислав буолан оҥорор түөрэн бааһыраларбыт оҥорон хаҕалаатым. Онно бурдуктарбытын ыһабыт, онно Ол бурдук буолла кимиэхэ эмэ барыахтаах Алексейга. Ээ, Сергей тоҕор. бурдук. Ол аата туох эбит? Фермердэр биир хитиминэн Да, үлэлээһин да, да. хаҕаланар. Кооперация биир көрүҥэ. Аа, онтубут олох. Барыбыт выгодный буолар. Батта. Аха. Аха, хантан эрэ ылаһы хытыы дьыбакка. Биһи холобура чоппускалары, курсалары куоратта миннэйтэн аҕалтарай буоллахпытына бэйэбититтэн ылар буолуохтаах. Дэбэт. А так хымыт курсаны буоллаҕына ну костуналыхха. Аха. Итини Маны хымыт куруссаны таһаардахпына выгодно курдук. Кини күөт ыйы улаатынары хаһытыах Очо идэһэ буолар. Саамай выгодно эти чоппусканнан дьоҥҥо биэрэрим. Онно буоллаҕына эми өгүөрү оҕус хаалларан ити көлбө хаастарбын манна бу улахан материалга туох вольер булуохтаах. Онно юктан мутьяхтаахтар. Хайыҥы кэми күүскэ туһаныахха наада. Аҕыйах иһигэр көрдүбүт улахаммаа буолла. Үрдээх дии. Бүгүн бэйэтин продукциятын иһэн көрүөххүт. Аха, оннук. Аны биир хоско биир киһи олох килиэбин дьаһайа сылдьар. Көрү, бу били бурдукпуттан оҥоһуллубут килиэппит дии. Уолла сата уста. Аны бу бүлүчээҥҥэ туох ханнык хиттэн этэй? Ньурба Хаҥаластара. Ох, тугун этэбин? Тааһы булбут ирбит. Аа, эмээххин хайатыттан. Эмээххин хайатыттан тимир тааһы булбуттар эһэ. Уонна бу уолаттарга ыытаннар чап уустара хаталар диэн буолар да? Хаталар диэн буолар да? Сата уустара. Хата уустарыгар ыытан көрүҥ. Бу хайыһах быһах охсуллан кэлэн турар. Маны бу бүлүчээнтэн, бүлүчээнтэн булуллубут таастан тимир уһааран Бу тимир булбуппут. Бу. Онтон оо да таҥнар булбуккун маны. Аа маны haa хайы көннөрүөхпүт аhaa. Көрү. Аа диэгити бу түмэлгэ бэлэх буолуохтаах. Бэтти уолаттар. Хыджан эрэ ол көтөрдөрүнэ дьаһайа Перепелкалары көрөҕүт, онтон кууруссалар, хаастар онно буолбут индюкпут ыта. Били бэйэтэ түмэл курдук буолла дии. Бэккэ оҥоройастыыт батта. Тарга переработка. Түбүөкүлэ. Бу бэйэн киэнэ дии. Дьэ, маннык. Маны хаанарга сээбитим оҕолорун били биир хоско хаайтыламман кытай курдук олох били туохтар оҥорон таһаарар диэн батта дии. Оҕолорун үлэҕэ иитэрэ баар. Былаах ииллэнэр Дьэ, дьон тоҕуоруо түмсэн бүлүүчээннэр анаан-минээн таҥнан, имэнэн кэллилэр. Эрэйинэн уоппаран хаалбыта кыһыы эбит, ото билигин дизель кэлэн. Олохтоо дьон киирэн көрө истэ сылдьаллар. Өрөгөй дэхтик арыллан оттон көрөҥ эһэппот да. Хай хаамай туох төһөхтүбүт? Ымыы тутар дии. Ымыы тутар да? Ээ, кырдьык даҕаны. Ындык эбит. Дьэ, көмүс сымыы тутар. Хайа үөрүүлээх түгэн ду? Ди. Оннук э, батта. Дебе. Фатима хадьар деди. Төһө үөрдүгүт дьаманныгар ыллыбытыгар? Бүлшәттер. Үчүгэй олох букатын да дьэ дуо үйүгөҕөн ылаһыдьан. Дебет. Аха, дебет. Бу миэнэ диэтиҥ да? Ола бу аха бу дьатааргым бу кии курдук. Дьэ, эҕэрдэлээн кэбиһин. Эҕэрдэлээн. Аҕыйах тылынан. Индук атыыра кытта баладаан. Фатима, Аха, господи. Бэҕэһээ олох да ытык ийэ үрдүк аатын ылбыта. Бу маннык үҥкүүлү-үҥкүүлүү тахсыбыта ыанаҕа. Астыкка дии. Дьэ маннык. Оннук эбэт да. Туумайарла. Дьэ. Өйдөөн көрүү уох бунньуктар кытта биирбэт үкүччэр эбитти. Ону кыргыттар эппиттэргэ ити. Астыккаай. Үөрүү көтүү бөҕөлөр билчээттэр. Көрө-көрө киһи үөрэ. Үтүө күнүнэн! Дьэ, дьон бөҕө тоҕурун. Сергей кыратык кэлэ түс эрэ. Э, манна ча, бэтэрээкэ. Кыратык чумпуга. Аха. Дьон кэлэлигинэ диэбит курдук. Аха, Сергей, дьэ. Бу дьонуҥ Сергей олус диэн өрө көтөҕүллэн, үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ уонна тобу өрөгөйдөөх түгэн бэлиэтээн эрэллэрэ бэртээхэй. Онутан нэһилиэк баһылыгынан, онон баһылык киһи буоларын быһыытынан олус үчүгэйдик бу эдэр фермердары өйөөн, өйдөөн, бары өттүнэн күүс-көмө буола сылдьаргын истэбин уонна астынабын һэ. Ото биир эйгэ биирдэ үлэлии сылдьан турардаахпыт, онтон баһылык буолан үрдээн, билигин үлэлии хамныы сылдьаҕын. Дьэ уонна төһө үөрдүҥ, туох диэн этиэххин сөбүй уолаттарга? Отон уолаттарга иһитиһиилэрэ буоллаҕа дигиннэр. Билигин холобура билиҥҥи кэмҥэ бу тыа хаһаайыстыбата айгырыы турар кэмигэр маннык уһук ытар нэһилиэккэ уолаттар ылсаннар үлэлии сылдьаллара холобур улахан ситиһии дии саныыбын. Онон уолаттарга баҕарабын өссө күүстээх үлэни, өссө ситиһиилэри. Бу билигин холобура бу Тохтан хайдан киирэн бардаҕына, ол Андрей Алексеевич Максимов туга күүскэ атаҕар турар кыахтаах. Оннуга. Батта дии. Бэтти. Эһиэхэ бүрүшээҥҥэ маннык буола турар бэртээхэ. Аны туран тустуу буола турар диэтигит да? Бүгүн отон биэдэрээһиннэр билотон тохтооботтор. Канада күнүн киһи күлбүтүнэн дэ. Бу аҕай хонтаата манна туристическая база кытылга диэн аһыллан киирбитэ. Ол күс үөрүүлээх үөрүүлээх быһыы аһыллыыта буолбута. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу ЖКХ үлэтэ бу хас биирдии ыалга ыраас уу киирбитэ уонна ититии киирбитэ ол открытие буолбута уонна бүгүн бу икки улахан тэрээһин буола турар ону бу открытиены кытары тэҥҥэ Тихон Иванов бирииһигэр оҕолорго тустуу буола турар. Дьэбэт, дьэбэт. Хатанна көрүөхпүт. Оннук. Аны бу маны эрги көрдүм дии. Маны улахайыннары ханнаада эбит дии. Бу. Да. Бу эмээхсин хайатыгар. Бу биибээбит оттон эмээхсин хайатыгар ытык сирдээхпит. Хайалаахпыт ол хайатыттан. Ыллыбыт бу тимирдэртэн тимир уһаараннар бу оҥорон таһаарбыттар. Ньурба улуустара оҥорон таһаарбыт. Батта дии. Бу бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла. Ону ханаан көрүөн бу тыа хаһаайыстыбатын дьоно көтөр эрэ үүрэн бу ферманнары үлүйбэккэ өссө тимир була сылдьаллар да. Дьөһүрдээхтэр дии. Талааннаах Аха, бурдуккун көр бу. Эн эриҥ бурдуга диэдэ. Үрдээх дии бу. Килиэп оҥоһуллан турар. Дьэ бэрт. Дьэ маладьыас кытаат. Бэт дии. Оҕолор тураллар. Дьэрре. Манна консерватора курдук с открытием торбут тиийэн кэллим. Бэттэбэ. Оо, дьон бөҕө кэлэн эрэллэр. Бүлүүчээттэр ото үөрбүттэр аҕай хайдара кини кэрэйгэлээ киирэн өссө үөрүөх-көтүөх курдукпут. Бу эр дьоннор тураллар. Үтүө күнү. Эрэ билигин соторутунан хаҕалыныаҕа. Өссө биир тимир көлө кэлэрин кэтэһэбит. Тойбохойто хас буолан кэллигит? Оҕотоҕун да. Алексей уонна бу туугутта эмиэ үлэлэһэр былааннааххын быһылаах дии? Аха, хайдах үлэлиигит, туох оннааххын? Мантан быйыл мантан хаас туох туохтарыгар соппускаларыгар бэйэтин сыабынан оҥотторуохтаах Дьиэ, батта дии. Дьэ ити курдук эдэр фермердэр еще баата китимнэһэн үлэлэһэн эрэллэр. Бэртээхэй дии, чакытаатыҥ баарын кэпсээбитэ. Ол ити. Дьэрэ. Тимир көлөбө кэллэ. Ол быһыр ким эрэ уста турар. Дьэрэ. Александр Моисеевич алгыһын аныыр эбит. Телевидение кэллэ. Эһин эрэ кэтэһэн турабыт бу. Да, Ольга кэллэ. Эҕэрдэ. Тускубэт устайдара буолла Үөрүүлээх күҥҥэ биһиэхэ Бүрүчээммитигэр эмиэ биир улахан кэрэ бэлиэ күн үүннэ. Онон барыгытын ититии истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Саха дьонноро буоларбыт быһыытынан оттон бастакы хардыыны оҥорор тэрээһиммитигэр бу бастакы хардыыны Бэйэбит утаалыахпытын оттон ас амтаннааҕынан айах тутан, алгыс этэн, амалыйан көрүөхпүт, онно эһиги күүс-көмө буолуоххут диэн этэбит. Биһиги үйэлэр үтүмэн үйэлэр үйэлэриттэн иҥэн-сүктэн киирбит Аар Айыыларбытыгар уонна сирбит дойдубутугар хайыһыахпыт турдаҕа дии. Онон диэн Ыраах түбэстэн ыалдьыттарын куттаан бүгүн биһиги үөрэн көтөн эрэбит. Эн нөҥүө биһиги үлэһиттэрбит дойдуларыгар сүрдээҕи үөрүүтүгэр хайыһабыт. Бэттэх көрөн мутук күнүн үөрүү-көтүү, үөрүүбүтүн үллэстии Суугуна арый аһыйда Арҕаа артык диэкиттэн айан Бу көтөр фермата киирбитинэн эһигини бука барыгытын Сунтаар дьонун иһиргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги Сунтаарбыт эрэ буолбакка республикаҕа эмиэ биллэр-көстөр эрэр хаһаайыстыбаны тэрээһиннэ хаһаайыстыба салайааччыта бар. Станислав Иванович Семеновка завкласс развития сельского хозяйства Сунтарского улуса туттарабын көҥүллээн. Тыа хаһаайыстыбата тирэҕэ буолар саҥа эбийиэктэри тутууну көҕүлүүр, саҥа оборудованиелары саҥа саҕалыыр фермердэргэ грант биэрэн төһүү күүс оҥорор. Аны бу бүгүҥҥү үөрүүлээх малааһынынан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран эн ылбыт кыаххын ыһыктыбакка өссө инники сайдаргар баҕарабын. Оттор үрдүк өрүүлээх түгэн, ол курдук оттон бу аалай кыһыл лиэнтэбитин кырыйан киирэбит. Күнүс бүтүн туттарыахпыт дьэрэ. Эҕэрдэ! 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 Күлүүһү туттан эбит. Дьэ уонна тыл барар. Алексеевич бу Олус элбэх киһи ытык мааны ыалдьыт буолан үөрэ-көтө киирдилэр. Онон-онон барҕааллар. Ол эмиэ таһай буолбаппыт, билигин бу продукцияларын кэпсии турар. Станислав овощехранилище туруорсар ол курдук бу маннык Бүөшэнтэн ылар аспыт буртуйбатын диэн ыаллаах син оҕуруот аһыгар хайаан даҕаны хара иһэр наада диэн Итинник туруорсуутун оҥоро турар. Бүлүүчээн бурдугуттан алаадьы уонна хатарба, лэппиэскэ амсайа турабыт. Тоҕо Дьох курдук Бүлүүчээн бу көтөрү иитиигэ саҥа саҕахтары арыйан эрэр. Хайа минньигэс да? Чобаайы. Бу маннык маннык харп кэбилииллэр. Отоннук по. Үтүрүк бери хатаатын үтүрүк материал бассыбат. Да? Чэрэ, интервью барбам. Эрэ доҕоттор, уолаттар олус үчүгэйдик бу маннык туох баар бородууксуйаларын дьоҥҥо эргээ кэлэн бэлэх уунан ыытан эрэллэр. Бэтти. Махта уһурук бөҕөтө, ол курдук сүрүн чааспыт өрөгөй түгэнэ түмүктэннэ, билигин чэйдии баран эрэбит. Бу куораттан аанна кэлэ сылдьар дии. Хаһан кэлбиккиний? Ээ, диэ, хабысан кэлээт даҕаны диэ. Дьэ, бу курдук тыа хаһаайыстыбата биһи эмиэ кыыспыт үлэлии хамнаһы дьарыктан биһи үөрэ үтэрэ. Бастакыннан иин билэбитэ. Били граннар иин түмүктэрин. Туох диний? Миннеге массыына көрдүүрэ. Дьэ. Халлаан күөх да? Бар да? Хайа? Ханаа хоту ааста, Андрей? Ханаа. Дьэбэт. Дьон доҕуора кэлбитэ үчүгэйи дии да. Аха, ылаас буолан онно упсан бүлүчээттэр үөрбүттэрин аҕай холобур көрдүбүт иһиттибит. Дьэ, чайка кытаат өссө хайда үүнэ чэчирии тур. Хааһын куоттаран кээспитин көтүтэ эспитин кэпсии олорор. Кымматахпын быйыл. Куот аалла. Кустар эмэ үүбэччэ кускатан баран аалла. Оннук эмиэ баар дии. Оннук эмиэ баар. Былырыын буоллаҕына кэлэн аһатар этим матта киэ хаһыытыба үстэн тахха кус кэлэр төрдүнчэ хаас устан кэлэн все баала аһата. Ну вот эти кустар биир киһи дьоннор эбит. Куспаттар ине О, биир били үөр буолаал, үөр түһэн хаалан. Все баай. Күн кустуктаммыт дии. Бу эс үчүгэй. Түмэлгэ кэллибит. Эрэ доҕоттор, манна кэлэбин кэлэбин, куруутун бу балаҕаҥҥа киирэ сылдьыбытым, онтон бу манна музейга кэлбиппин. Эдуард Пахомов туга дии? Дии? Хабалаҕанна диэн ааттаан туттарбыт улууспут баһылыга биһиги үөрэнээччиттэн Анатолий Васильевич үбүлээн туттарбыт балаҕаныгар киирэн турабыт. Манна араас тэрээһиннэр барыта буолаллар. Бүгүн бээһэ бүгүн уоппут суох буолан хараҥа уонна ити конвекторынан сылыйар буолан төһө ата ити буолааччы. Саха балаҕаныттан таһаа хабахтаах саха балаҕаныттан онно төрөөн үөскээн биһи өбүгэлэрбит киһи хара буолан онтон тимэх курдук тэнийэн бүгүн бу үлэбит сирдэр ити куомарбыттанан барбатахтар ол дьэ харалар аҕа уустарыттан төрүттээх таатырбыт биһи скульпторбут Эдуард Никентьевич Пахомов буолар. Бэлэхпитин музейга Ильчан быйыл Элиэһинэй бурдук музейга туттарар. Уһуорун тахсабыт дьоҥ көрдөрөргө диэн. Дьэ уонна ити кэпсээтиҥ да хата хата уустарыҥын диэн. Олор кытта удьуордаан маасыкка били музейга сылдьан баран түргэнүгэрдик мунньах туохханыгын баран бу Бүлүүчээн туоҕа эмээххин хайатыттан уһаарыллыбыт уһааран таһааран бамбуһута тимирэ. 42 киилэ таастан 10 киилэ 800 болгуо таас оҥорон таһаардылар. Онно уолаттар үчүгэй бакаатыска түһэн музейга уурдаттара диэннэр аналастар ыыттылар. Уонна бу бүгүһүн мин туохха барбытым куоракка балыыһаҕа Олунна баран истэхпин уол кытыытыгар Иччэ үчүгэйдик хайаан дьэ күндү бэлэх да музейга оҥоруҥ диэбитим бу эмээххин хайатыттан бу бэлэх быһыытынан музейга туттарабыт. Ону били Петя таксист Оҥоһуллубут болгуо таастан оҥоһуллубут быһах бу. Ол тааскын кытта мин Таас барыта бииргэ айаннаабытым һэ. Аа, сөдү дии. Ону трасса кытыытыгар биир коляскалаах, мотоцикллаах киһи турар онно тохтоон массыынатын кэнниттэн куулга тугу эрэ таһаарар ону бу туоҕуй диибин ону Андрей Алексеевич ыыппыта Акай хоттоска да һитиччэрэ дуо диибин уох уох таас диир Быйдьа тааһынан оттон этин оһох куматанын маман бэлэмнээн ыыппыппыт оттон дьэ бу бу таһаардылар болгуо Варьян уус бу Манна кэлэ сылдьыбыттар быһаас кэлэ сылдьыбыта Бу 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 болгуо таастан ити быһах оҥорон ыыттылар. Бу маны барытын бу музейга туттарабыт. Ура! Ура! Молодец! Махтал, махтал, махтал. Өрүү өссө да үлэлэһэ туруох Уонна тем более быраатына. Баар эбит. Бар бар. Маны биэр. Дьэрэ аны ханаатастан ол курдук олох былыргы хайа диэн этэллэр уонна хаамар балык кытта баара диэн этэллэр. Он туран таһынан һыртаҕына магнит ыстыбар эбит. Ыстыбар эбит, Онтон уматтаха. Уматтаха ыстар эбит. Оччо тимирин билэр эбит. Тимирин билэр эбит. Уникальный. Дьэрэ доҕоттор, Эдуард Иннокентьевич Пахомов аатынан Бүлүүчээннээҕи ойуулуур-дьүһүннүүр галереяҕа киирэн эрэбит. Дьэрэ ааммыт арыйа баттанар. Аны киирэн кэлэбит. Олох илдьэрбит. Бастакытын дьыбыт. Хаста Бүлүүчээн кэлэ дьыппыный? Оны билбэппин. Үтүө күннэн. Аха. Уон тохсус үйэтээҕи дьиэҕэ турар. Таҥара дьиэтэ баар буолбат да? Ол таҥара дьиэтин хаҕана таҥара дьиэтин үлэһиттэрэ олорбут туохтара. Дьэ. Аа, дьөрү көрөр хара. Э, бу быысапка дии. Э, туох дии? Мозаика эбит. Уот алтаа кэлэр. Ол иһин бу хараҥа быһыынан көрөөччүбүт. Дьэ, уонна бу биир дойдулаахпыт олох. Айылҕаттан ураты дьоҕурдаах, ураты көрүүлээх киһи төрөөн-үөскээн Сунтаарбытын ааттатааччы. Биэрэп. Кытыһын чугунаах сылтан эбит. Бу систиэни үһүөннэрэ бу кини олоҕун бу хронологиятын көрдөрөр систиэмни көрөҕөр. Кини иккис кэргэн Лариса Николаевна бу Эриктайн тэрилтэҕэ дизайнерынан үлэлиир. Билигин бу тугу кини оҥорторон бу биһиэхэ музейбытыгар бэлэх уунта. Максимов Валерий Анатольевич Күһүн диэн хартыыната. Моя родина, Бурятия. Маннык. Дьэрэ оскуола киирэн эрэбит. Манна тун тустуу күөн күрэһэ буола турар диэммит. Кэллибит, киирэн көрүөххэ. Аҕыс да. Ээ да. Остолобуйна киирэн хаалбыт эбиппит. Дьэрэ оскуоланы бартын кэрийэн эрэбит. Онтон көнөтүк бара турбута. Улахан баа үтте. Икки тэстааты өссө. Эр баннык ити. Оо, күндү улахан эбит. Очо туспатах камбаран киирэбит да. Улахан эбит. Хас оҕо үөрэнэр эбитэ буолла? Точка роста баар эбит. Өстүөкүлэ. Дьэ, эргийэн таҕыстыбыт. Тахсаммыт, аны билигин ол турар. Оскуола аһан сылдьар эбиппин Бүлүүчээҥҥэ. Түбэлгэ даҕаны, оскуолаҕа даҕаны. Хаҥа кыыскааҕа үлэ бара турар эбит. Ол иһин эргэ аата эриннэ диэтилэр дии. Онтон хаҥа кыыскаалары үлэҕэ киирдэҕинэ отой үөр-үөр өгөйө буолар эбит. Дьээрэ, киирээти кытта. Дьэ, ахсааммыт 11-икки, хапсыйбытара 15 секунда хаалла. Баран ие Бүрү бириэмэтэ бу Ярославского баран картакын хопсат хаалла алмаас Коркин буоланы Тоҕус иккиэ кайтаран 5 секунда хаалла тусулан кайдырбытык буоланы. 11-2 ахсаанын ыраас кыайыһытыста уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Игнат Осипов Эрчим киристэ. Игнатьев Коля Махтана Бэлэхэй Кырачаан тустууктар Караман Үчүгүтүгэр улахан уолаттарыгар. Көтөрдө күрөйдөхтөрө боростуйбаттык үөрэнэрдин такар саатустуохтаахпыт Данил. Эрне үрдээх кулбаахай урок Неплеонов икки баалы хорунна Спиридонов Данил. Кэллэ кэллэ атаҕын хаайын да атаҕын хаай. Апсырыйбыт билэ мүнүүтэ бүөтэ күннэ хаала. Улахан тустууктар баччааҥҥыттан олох буолахтар үрдээх Ахсааммыт алта иккигэ буолан түстэ. Ээ, саамай мээр хантылмай. Өссө икки баала уһурунна Спиридонов диэн ахсааммыт аҕыс иккигэ буола түстэ. Бу хапсыы кэннилэрин чапчы Дьулусхан Бөлүчээн Антонов Эрдаан Ньурба. Атакын келлерді! Ахсааммыт аҕыс түөрткэ буола түстэ. Время. Бастакы түһүмэх аҕыс төрт ахсаанынан түмүктэннэ. Кыылтан туспа Спиридонов Данил Тотыгар. Бу хапсыылы үрдээх үчүгэйдик көрө-көрө оҥороллор, баҕар инники кэскиллээх уолаттар үүнэн хайдан улаатыахтара буолуо. Михаил Николаевич Иванов тэрийииттэн онон биир да хапсыыны Ыраатта да буолбута. Хаҥада. Туотай ханта-ханта кэлбиттэрий? Ньурба. Ньурба. Аа. Региональный. Региональный бу да? Открытай. Открытай, аһаҕас. Асыра Менейда Юрбай күндэхэ алла Күөҥҥэ аһаҕас Тихон Иванов аатынан тустуу күрэһэ буола турар. Ол курдук бу кыра бөҕөстөрбүт күөн көрсөннөр өрөгөйдөөх үтүө түгэҥҥэ бу Ньурбаттан кэллэр, Сунтаартан, Иэйэттэн, Бүлүүчээнтэн кэлэннэр бу кытта сылдьалларын көрөбүт. Үтүө күнүнэн мин Тарасов Ярослав диэммин. Үтүө күнүнэн бүгүн Бүлүчээҥҥэ оҕолорго аналлаах Бүгүн Бүлүчээҥҥэ оҕолорго аналлаах күрэхтэһии буола турар. Мин үһүс миэстэ буоллум. Ньурбаттан Үтүө күнүнэн мин Тарасов Ярослав диэммин. Бүгүн Бүлүчээҥҥэ күрэхтэһии буолар. Ээ, оҕолорго Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Тарасов Ярослав диэн. Бүгүн Бүлүчээҥҥэ оҕолорго аналлаах күрэхтэһии буола турар. Хөттө-хөттө кыттааччы баар. Ньурбаттан кытта баар. Мин хөттүөн миэстэ Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Тарасов Ярослав диэн. Манна Бүлүчээҥҥэ күрэхтэһии буола турар. Ээ, ой, дьоҕолорго. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Тарасов Ярослав диэн. Бүгүн Бүлүчээҥҥэ күрэхтэһии буола турар. Хөттүөн хөттө кыттааччы баар. Ньурбаттан кытта кэлбиттэр. Мин үһүс миэстэ буоллум. Эҕэр Дьэ доҕоттор, биһиги ыччат доҕостор бүтүн дьүһүннэрин көрүттээн кээһиэххэ эрэ. Оторумантан олимпийскай чемпионнар тахсахтара. Арыллыы да буолааргытына Биһалга эмиэ барыахтаахпыт, олен көрдөрөн Дьэ, тустуу күөн күрэһиттэн таҕыстыбыт, ол курдук 77 бөҕөстөр кырачаан 2010 сыллаахха диэри эбит, 2010 сылга диэри киирсэллэр эбит. Давиды көрүстүбүт ол быыһыгар үтүө күн. Аха, баттаан кырттара эспит. Хатска түспэт эбит. Ээ да. Аха, уонна хата бэттээхэй баайы Хайда эйгэ киирэн таҕыстым. Оскуола эрдэҕинээҕин санаатым диэбит курдук. Инник күрэскэ сылдьыбат амырааппыт эбии. Олорон көрөн иһин диэбит курдук. Дьэ, Бүлүчээҥҥэ олох үлэ күөстүү оргуйар. Аһаа, хас да сиринэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон бэртээхэй да Бүлүчээҥҥэ олох дуоһуйа сылдьабыт. Диэн өссө кызылга барыахтаабыт. Кытыл диэн хаҥа арыллыбыт Сынньалаҥ киинэ. Ото Бүлүүчээн отой биһиэхэ били хаптаран үөрдүбүт күннээх элбэх бу вот да бэккэ чыппыс хата дии Доҕоттор, бу сайын тутуллубут Кытыл диэн сынньанар кииҥҥэ, Кытылга диэн сынньанар кииҥҥэ киирэн эрэбит. Хаһаайыттара кимнээҕий? Алексей Кириллин. Мария Алексей Кириллиннар. Дьиэ кэргэттэр дойдуларыгар маннык бэртээхэй сынньана иһири оҥорбуттар. Олус элбэх киһи хайаах сылдьан эрэллэр, көрөллөр-истэллэр. Бэт. Кытылга кэллибит дьэ. Хартская эрэ көрөр этим, бүгүн оттон илэ көрөр чиэскэ тигистим. Ээ, диэ. Ээ, хата диэ. Дьэт Манна туора буһа турар деми. Эсэминнигэһин. Киирэн кэллэххинэ бу маннык. Тохто. Хаһаайыттар тураллар. Уот күөс суоҕа эбит, ону тугунан да генераторын э туох дии бу үкүлүмээтэр да оннугунан иин оо дьаһана дьыллар эбит маладьыастар дии дьон бөҕө кэлэн барар эбит сынньаналлар эбит дии бүгүн быйыл тутуннуут дии аһаа төһөр тутуннуут ээ диэ бээҕэт олох ыра оҥостон диэ курдук да аһаа эп онтон туотай уопсайынан бу иһири тоҕо маны талбыккыты холобура бу туохо туора бэйэтэ туора хитимнээх да батта дии релакс курдук дьон хин дьон эрэ дьиэ кэргэннээн иин кэлэллэрэ буолуо дии бэрт батта дии өссө салгыы хайдаргытыгар туох былааннааххыт Бэтти. Батта ди. Кытааты. Астык маны үһэтахпын көрүөххэ. Буоннык би улуспутугар бутуй бохойго Наахараҕа Бүлүүчээҥҥэ маннык инньэ баар Маннык өрүһү көрөн олороҕун Ой да көстөр. Дьэ бу курдук эдэр ыаллар кэскиллээх үлэни кыайа-хото тутаннар дойдуларыгар өссө биир эйгэни хайыннараллар. Ол быһырһыта түһүөххэ. Бэҕэһээ түүн уһуктуу били YouTube ханаалбар устабын диэммин хэлэспэм туол аалбыт этэ памятя. Ол иһин ону бу икки монтаж оҥорбутум. Сааспын таһаарбытым, бүгүн тарҕаппытым төһө көрбүттэрэ эбитэ буолла. Биирэ үһүр баҕас мүнүүтэлээх, биирэ 13 мүнүүтэлээх, 13 мүнүүтэлээҕин МК ыытаарыбын. Сотору МК тахсар эбит буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Уонна бу манна дьуппут эмиэ онун быһыытынан тахсыаҕа. Ханна эрэ дэриэбинэҕэ кэлэн сынньана, айылҕаны кытта алтыһа сылдьар олус үчүгэй. Уонна бүлүүчээннэр отой били өрө көтөҕүллэн бэркэ олороллорун көрөн астынныым аҕай. Кытылга ыалдьыттаан таҕыстыбыт, барҕа махтал, бу курдук эдэр ыаллар Ол үчүгэй социальнай контрагынан 350 тыһыынча маннык дьиэ туттан дьэндэтэн дьону сынньаталлар, аралдьыталлар, оннуттан Бүлүүчээн ытык сирин көрдөрөллөр, Бүлүү эбэ хотону көрөн олороллор, сотору манна балыктыахтара, хаҥкыылыахтара, ырылыахтара, бэтти. Дибби аһаан иһиэн дьайаннаан эрэбит. Аһаа, бэккэ түмүктээн дьиэлээн эрэбит. Барҕа махтал. The language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Take my heart and make it strong. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, to the start of every night and every day. Бу сайын устата Андрей Максимов уолаттарынаан көтөр ферматын тутта. Ол түмүгэ дьэрэкээн өҥнөөх баараҕай дьиэ дьэндэйэн бүлүүчээннэри үөрүүлээх түгэҥҥэ түмтэ. Быһа холуйан 700-800 чоппуусканы таһаарыахтаахпын холобур. Индюгунан, хааһынан таһаарыахтаахпын, бройлер кууруссаларын таһаарыахтаахпын уонна нэһилиэнньэ хайаакка хомуйаммын айыҥ өттүгэр ииттэллэригэр атыылаан атыылаахтаахпыт. Фермер бу иннинэ үүнээйи аһынан, сибиинньэ иитиитинэн дьарыгыран баран көтөрү иитиигэ бары күүһү уурда. Бастакы ииппит көтөрө индюк, ол кэннэ куурусса, кус-хаас, перепелка элбээн, сайын өттүгэр түөс чүүччэкэ кытта тиийэр. Туох да энтузиазмнар билигин былаана ити анара өрүс оҥоргуттун оҥоруохпут дииллэр. Билигин былаана бу баһан хортуоппуйдарын баһан кэҥэтээри гыналлар. Хранилище оҥостобут диир. Ол ата хранилище оҥостубут киһи хранилищелаах былаана кыһыны быһа тутан дьону хааччыйар. Хотон Чайкалаах диэн нэһилиэктэн икки көстөөх сиргэ тутулунна. Иһигэр көтөрү иитиигэ туһаайыллар тэриллэр барыта баар. Сөхтөрөрө салгын оонньотор вентиляциятын кытта хатаабыттар. Мантан инньэ фермер биир санаалаах атаһынаан Станислав Семеновтыын сири оҥоруунан дьарыгырар сыаллаахтара үөрдэр. Утук уһук нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбата хайдара тумиһанаабар олус бу дьоҥҥо сэргэҕэ даҕаны, бу оройуоҥҥа даҕаны, бу республикаҕа даҕаны күүстээх хайдыы дии саныыбын. Уолаттар бу сайын тутууларын быыһыгар оҕуруот аһын олордон, бурдук ыһан, эмээхсин хайатыттан болгуо буолар тааһы булан, Ньурба Хаҥалаһын Сата ууһугар Ариан Афанасьевка быһах уһааттаран, таптатан, оҥотторон түмэлгэ бэлэх ууннулар. Ол оннук киэҥ толкуйдаах фермердэр буолан биэрдилэр. Эһиилги былааммытыгар хранилищены туппут киһи диэн Бабыйыга аттыгар 100 тонналаах овощи хранилище онтубут гаражтаан эҥин үчүгэй баатык эмэ бу эһиил тутан үлэҕэ киллэрбит киһи диэн баҕа санаа баар. Дьэ бу баар Макс Фарм хаһаайыстыба 22 киилэлээх идэһэтэ индюк көтөр. Саха сиригэр бу маннык көтөрүнэн идэһэлэнэн кыһыны туорукка сөп эбит. Тускулана Горохова, Кабельянова, Ардемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьэ, кэллибит Бүлүчээнтэн дьэрэ оҕобут биһиги кэһиибитин хайаан көрөр хайа үрдээх да бу тугуй бу кууруса индиир оонньоото индюк үрдээх дии да. Хаҥа дьыллааҕы аспыт. Астыкту. Олох ыала идэһэбит.